Sekali lagi. Tes. Ya, ding. Wih. Nah, panas guys. Aduh. Nurut kano Amin. Wah, Amin mah ditiupan heula teh. Ya enggak, diseripit ini jadi lagi nilek. Jadi rasanya gimana Paman? Kebakar tang? Waduh, kayak makan api. Aduh. Ngantuk Paman Sakti. Siap. Nah, sahabat, kali ini kita sudah kumpul semua nih di sini. Biasa di GBU 165 kita kali ini rencananya akan biasa masak di alam. Ini sudah bersama teman-teman, sudah ready semua, sudah siap semua ya? Siap. Masak apa nih kita kali ini? Masak cumi. Mas. Nah, sahabat, kita sudah nyampe nih di lokasi yang akan kita masak. Ini mbak-mbak cantiknya sudah siap, sudah mau memulai masak. Kita akan masak di sini nih, di sawah dengan pemandangan alamnya yang cukup asri dan hijau. Paman Sakti juga sudah siap. Wah, Amit GBU juga sudah siap. Tuh, kita nanti ikuti keseruannya seperti apa sahabat. Oke, jangan kemana-mana, tetap di GBU 165. Ini mbak-mbak lagi ngumpulin kayu bakar untuk persiapan membuat api unggunya atau bara apinya. Ini habis sampai Dia mau minta. waduh, ini belebesan ini. Belebesan apa? Wah, sudah siap, Pak. Siap. Mau Ini lagi bikin apa dulu nih? main pawon, dapur. Dapur ya. Mudah-mudahan nggak hujan ya, Pak. Nah, ini Wamit sudah siap-siap membuat tungkunya nih. Tungkunya kita alami dari gedepogan pisang. Karena di alam nggak ada bata, jadi kita pakainya yang alami aja. Tinggal anggur ya. Gua tuh Amit. Jadi kayak Ayo dia. ayo. Ini dipersiapkan kayunya biar enak kita. Nih
pertama apa dulu nih, Paman? Ini mau ini dulu. Nasi. Nanak nasi dulu, Pak. Anak nasi dulu. Iya. Kan kita perlu makan dulu. Ya. Ini sahabat, teman-teman lagi mempersiapkan untuk Ini, nanak nasi ini, dulu Pak. nih. Buatin apa kopi. Itu lu tinggal minum. Dia juga iya lu tinggal minum. Ampun, Pak. Ini dikata itu aja pun, Pak. Beda Indonesia ngomong. Nah. Ini apinya sudah siap ya? Ya. Apinya sudah siap tuh sahabat. Ini kita nanak nasi dulu nih. Ya, buat makan sih Pak. Kalau lapar kan kita makan di sini. Ya, suasananya ini. Ya, alatnya seadanya sih. Masak cumi. Ini cuminya ya? Iya. Ini bumbu-bumbunya nih. Iya diiris. Itu aja. Dah. Sampai lagi masak nasi dulu. Ini namanya pisang kepok Jawa dari Palembang. Wow. Jauh ya. Mantap. Tapi udah di sini, bibitnya udah tanam di sini. Kesehatan gigi Ya sahabat, di pinggir saya sudah siap teman-teman. Sudah mempersiapkan segala peralatannya. Kita kali ini masak di sawah. Kalau kemarin kita masak sama di sebelah sana, masih di daerah sini. Nah kali ini kita akan nyari suasana baru, nyari tempat yang baru. Nah inilah di sini tempatnya kayaknya enak di bawah pohon nih. Sudah siap teman-teman, dari GBU juga ada, dari Mbak juga ada, dari Paman Sakti juga ada, sudah siap semuanya. Nanti kita kali ini akan masak cumi. Nah seperti apa pengolahannya sama ini teman-teman, ada Wamid, ada Paman Sakti, ada Mbak juga di belakang sana. Nanti kita ikuti terus, yuk. Didi. Nah, itu. kok keluar asap lagi mendidih dah. Iya. Mau dibubur, mau diliwat eta. Iya nanti sini liwat. Medan di baras-baras. Asap. Makanya sampai asap, asap.
habis, cepet. Dengar. Terus pas garis. Oke, habis. Terus pas garis. Jadi Ya guys, ini satu lagi nih. ini satunya mana kopinya? Oh, ini ketinggalan. Bagus, nah, ngarep. Oh, nggak apa-apa. Asal jangan sebutnya. Nah, kita ngopi-ngopi dulu guys, biar Kurang air dulu. ini ya ini gimana, cukup? Ini cukup ini. Ya, makasih, selesai. Mantap nih kayaknya. Ini dia. Kita ngopi dulu. Ayo lagi. Tes. Ya, ding. Wih. Nah, panas guys. Aduh. Nurut kano Amin. Wah, Amin mah ditiupan heula teh. Ya enggak, seripit gini jadi lagi nilek. Jadi rasanya gimana Paman? Kebakar tang? Kayak makan api. Aduh. Kok kayak makan api sih? Malum lah. Kalau minum kopi seripit, Bang. Ya langsung diminum bagus. Air panas di langsung disup. Gimana ini, nggak bilang-bilang ini panas. Waduh, kelihatannya ini mantap. Rupanya warna-warni, ada merah, ada putih, ada hijau. Berarti ini rasanya, wih, harumnya Rasanya bermain. nano. Wah, sedap ini, enak ini rasanya. Oh, awas paman keceplos. Kalau suasana begini tuh enaknya tuh minum kopi. Ya, Jadi, betul. Di samping ada angin himir-himir. Terus, Waduh, rasanya nih kayak nggak punya utang pak. terus, Biar utang banyak kalau begini sih, ya alhamdulillah. terus, Iya, dan saya juga. cewek pesek. Minum dulu pak, jadi biar menghilangkan jenuh itu. Ya. Itu nanti dikasih air kopi ya. Air kopi ya. Ya masak. Nanti itu masaknya. Iya. Kalau cumi mah udah bawa air. Berarti itu waduh rumah papa udah masak. Enak tuh. Nih, kasih tomat. Jangan banyak-banyak. Banyak aku. Paman, nggak enak. Ini masih angin. Tuh dua tuh tomatnya tuh Andin terus. Nanti bisa yang kandolnya. Nanti bisa tempat kandol. Tomatnya dari mana bu? Petik. Dari sananya. Punya kebun tomat berarti ya. Kalau udah punya kebun tomat berarti siap panen berarti ya. Ya dong. Ini ya bagus sekali ini warnanya, ada merah. Tomat itu warna merah ya kalau udah masak tuh ya. Kalau yang hijau apa namanya? Itu tomat belum masak guys. Wah ini bagus bener ini. Harumnya. Ini nggak dicopotin tak kepalanya? Enggak. Kalau copotin kepalanya mati ya? Daskar. Oh seperti itu ya guys. Nanti daskar nggak kepala punya rasa. Rasakan. Ini udah pada mandi belum? Cantik dong. Oh udah pada mandi ya syukur. Saya juga alhamdulillah baru Belum. tadi Ngetek. dari pagi baru mandi. Kalau masak tuh mandi dulu bu, biar steril kata ibu papi. Oh. Biar rasanya. Mas lagi Aduh. dapat nih. Harum. Harum baunya, hai. Mantap, woi. Sekitar 5 menit lagi matang. Ya. Tuh, ayo.
yang masak Mama Cantik. Anginnya kencang. Aduh. Ya. Ya guys, ini ya seadanya aja. Yang panjang-panjang Bu. Ya, kipannya yang di bawahnya. Cukup nggak paman kira-kira? Wah, ini buat 5 orang nih. Mana paman? Nasinya gosong guys, anginnya terlalu kencang. Itu cuci, bonteng. Begitu. Ya, mati. Yes. Ini mencuci ini bu guys. Kita Waduh, anginnya sahabat. Ya Allah. panas guys. Kemarin pada mati guys. Masak di sawah dengan angin yang begitu kencang. Ngariring. Terus amit matang. Itu nih bos ini guys. Ini udah matang, mau diangkat. Masak. Wow, mantap. Nah sahabat, ini kita sudah selesai masak-masaknya. Ini kita tinggal siap untuk makan. Selamat makan dan selamat menikmati untuk semuanya. Yuk. Kita berdoa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Di sawah. Ini cumi namanya. Kalau cuma makan cumi caranya begini yang bagus. Eta hulu na wamin. Enak kali ya. Enak kali jihad. Wes, makan kita minum ya.